Hello ko Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatang daw ko tag-share na manon ti Ilocano words nga maipapan kadagiti mulmula. Kat maditayon nga, pabayagunan agrugitayon. Gourd, upo, tabungaw, cowpeas, kadyos, kardis, munggo bean, balatong, pepper, sili, rice, unhusked, palay sa Tagalog, irik sa Ilocano. Rice, husk, bigas, bagas sa Ilocano. Rice, cook, kanin, inapoy. Sticky or glutinous rice, malagkit, dikot. Roasted green rice, pinipig, iniruban. Rice stalk, uhay, ungkay. Rice husk, ipa, ita. Rice bran, darak, tuyo. Corn, mais. Sweet potato, kamote, cassava, kahoy. Tagalog na kamoting kahoy. Pineapple, pinya. Mango, mangga. Papaya, papaya. Coconut, inyog. Banana, saba. Pomelo, or suha, lukban. Guava, bayabas. Jackfruit, langka. Orange, kahil. Vegetable, natong. Cabbage, repolyo. Eggplant, tarong. Beans, bitsuelas. String beans, utong. Sayote, sayote. Bitter gourd, ampalaya, parya. Betelnut, bunga, buwa. Sugar cane, tubo, unas. Fern, pako. Flower, sabong. Bamboo, kawayan. Ratan, uway. Stem, or tangkay, ungkay. Seed, binhi, bini. Sprout, or sibol, saringit, uno, rusing. Growing, getting bigger, lumalaki, dumakdakkel. Matured, big. Malaki na, magulang na, dakkel, natangkananon. Fruit, prutas. Seed, bukol. Vegetable, or gulay, natong. Unripe, naata. Nearly ripe or manibalang, darangidangan. Ripe, hinog. Naloom. Outer skin, balat. Ukis. Inner skin, kulapot. Grass, ruot. Thorn, siit. Taro, gabi. Tree, puno, kayo. Trunk, katawan ng puno, puon ti kayo. Branch, sanga. Twig, maliliit na sanga or basit na sanga. Leaf, bulong. Bark, ukis ti kayo. Root, ramot. Sap, tubog. Stump, pungdol, Tagalog na katuod.
plant mula. Katanggang dito'y lang ng gadayam and agyaman na kayo panagbuya. See you on my next vlog.